Dison jongjong do hami i ma Toga Sinaga na adong di Paraongo on. Jadi marhitehon i las ni rohami, dohot do hami na marlas ni roha, Kang. Jadi di siala ni i, Kang, molo songon hami angka hahanggim na di Paraongo on, molo tung songon on pe parjongjongnami mangadopi ulaon ni anakta dison, las ma roha ni angkangnami ate. Suang songon i ma nang di anaknami dohot parumaennami. Jadi di ho anaha. Jadi molo sian hami angka bapam dohot angka simatuam, holan tangiang do na boi tarpasahat hami tu keluargamuna. Ingot hamu ma nangkin songon nidok ni pandita i, i ma pahusorhusor hamu di bagasan rohamuna, asa gabe anak na hasea hamu, jala keluarga na sitiruon hamu di jolo ni jolma, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan i. Molo tung songon i pe hata saotik tu anaknami dohot parumaennami, las ma rohamu ate, di haroronami angka simatuam dison, angka bapam dohot angka namborum, amangborum. Jadi molo tung songon i pe, angkang, songon on parjongjongnami, las ma rohamu di angkangnami na sian Bengkulu, suang songon i nang anaknami, bapanami na sian Pekanbaru. Jadi dison las ni rohanami hupatuduhon hami do, Bapa. Jadi molo tung pe holan ibaratna gogo sian hami, ba las ma rohamuna saluhutna keluarga besar abangnami, i ma tarlumobi ma di kakaknami ate. Jadi mudah-mudahan ma sai anggiat ma keluarga na denggan on, ianakkonta on, gabe keluarga sitiruon on di jolonta. Anggiat ma hatop dilili andorna on ianakkonta on, tubuan anak on, tubuan boru, asa gabe boi donganmu saur matua on marsogot on. Dohononnami ma songon nidok situatua, angkang. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma ho paihuti pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Mauliate. Kompak do dipangkilalaon rohangku sude. Jadi mauliate ma di hamu di angka hahaanggingku, amangtuangku, na so tarbilangbilangi ahu angka parmargaon di siangkangan di anda. Mauliate ma. Mauliate ma, Ompung. Mauliate ma, Ompung, tamiangkon ma hami gellengmu saluhutna na adong, anggiat songon tuami. Dame ni rohami di hami saluhutna angka anakkonmu. Antong amang, tu omaknami, angkangnami na ro sian Bengkulu, Toga Sinaga i ma baen. Gabe, gabe. Hamu amang dohot hamu inang na di angka lolo. Denggan dege hamu jala manat paihutihut. I ma taropo di ompunta Sitorop Pinompar i. Toga Sinaga i na tarbarijata i. Di huta urat do bona pasogit di Sinaga i. Ahu jadi ompunta dohot pinomparna i. Sian i do na marsaltu desa na ualu i. Di ampang di on sude do diingani. Toga Sinaga marga na molo ditahe. Nunga tarbarita be di sandok portibi on. Sitolu ompu sisia ma i tahe. I ma ompunta Toga Sinaga i. Anak ni Toga Sinaga naung tarbarita i. Si Raja Monor ma i anak na siangkangan i. Si Raja Purwatus ma i anak sipaidua i. Si Raja Uru siampudan na tahe. Tolu ma anak ni ompu i si Raja Monor i. Pande tiang ni Toga suhut ni huta i. Tolu ma i anak ni ompu si Raja Purwatus i. Janda Ratu Sitinggi dohot si Ongko tahe. Si Raja Uru tolu ma anakna i. I ma hata hutan barita raja nasida turubi. Gabe didok ma i, Toga Sinaga i tahe. Sitolu ompu, sisia ama i. Satukanlah hati kami untuk, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur, segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Ro ma hamu amang raja, inang soripada. Dongan sahuta na sian kilometer 15 dohot sahuta na sian Bengkulu. Sada haroro ma hamu. Songon na hudokkon hami di hamuna dongan sahuta na sian kilometer 15. Rade ma hamu amang. Songon i ma sahuta na sian Bengkulu. Sada haroro ma hamu raja nami Raja Bolon. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Songon i ma di hita dongan sahuta ni Tapu Bulung Rata, Bontar Gotana. Sisada ulaon do hita na mardongan sahuta nang pe pulik-pulik margana. Antong, marhite ulaonta sadari on, manumpak ma Amanta na martua Debata. Dapot ma di hamu suhut nami songon nidok ni natua-tua. Dapot ma di hamu suhut nami songon nidok ni natua-tua, andor hatiti ma togu-togu ni lombu, andor hadungka ma togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Suang songon i ma antong di parsaripeon ni ianakkonta. Tu joloan on, angka dapot parsaulian ma nasida. Dapot ma na nijalahan, jumpang ma na niuluan nasida. Jala toho ma songon nidok ni natua-tua. Asa tubu ma lata di toru ni bunga-bunga. Tubuan anak na marsangap ma nasida jala tubu boru sibuat tua. Emma tutu. Songon i ma di hamu suhut nami, ba dison ro hami antong naeng pasahathon holong ni roha nami, i ma di na mardongan sahuta hita, molo tung songon dia pe suhut nami na boi tarpasahat hami, las ma rohamuna. Ai anggo ianggar dasar ni punguanta i na tor sada, nga hupasahat hami be i na minggu na lewat di Bengkulu. Ate inang, pas do i dang i? Antong. Dohonon nami ma songon hata panimpuli songon nidok ni natua-tua, asa bulung ni jabi-jabi ma tu bulung ni simarlasuna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi. Emma tutu. Amang pande nami. Gabe, gabe, gabe. Amang suhut nami. Baen hamu gondang na hombar tusi. Gabe, amang, gabe. Iya, baen. Goyang, goyang, mari bergoyang. inang, ema bosok. Basa i tama huta, basa i tama biasa. Edi tama bergoyang, anak bagi bergoyang, mari bergoyang bersama Memori Musik. Ulang dope hita norong suhut, anak bahita marebi-rebi. Bara hita susun di pikiranta, jadi kok hita susun di pikiranta. Edi tama bergoyang, anak bagi bergoyang, mari bergoyang bersama Memori Musik. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, a, a, a. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, a, a, a. Mengikuti goyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas, bergoyang sampai mati pun. Tangan di atas, bergoyang sampai mati pun. Asik, memang asik, sambil bergoyang ini. Awas dikoti. Awas dikoti. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, a, a, a. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, a, a, a. Sige tu Lampung jam 6 sore. Jam 6 tu Lampung sige terakhir. Olo. Ulang dope hita martusayur, rap ma hita marhepi-hepi hata. Maro hita susun di pikiranta, terakhir tu Lampung sige da, susun di pikiranta. Hita bergoyang, rap bagi bergoyang, mari bergoyang bersama Memori Musik. Oke. Horas. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, a, a, a. Horas. Jam 6 do tiketta tu Lampung, so tinggal annon hita. I do, i do pasti. Olo. Annon ndang tarbayar tiketmu tu Lampung molo tarlambat hamuna. Jam 6 do terakhir tiketta. Oh, olo, boru. Ai na hurimpu nangkaning gabe. Jadi songon i ma di hamuna dongan sahuta na sian Lampung ate, mauliate ma. Alai pos rohanami so tung tarmulak hamu tu Lampung. Hamu do annon mangolophon ulaonta on. Di hamuna dongan sahuta na sian Lampung. Ma ulaon on. Di alani di hamu suhutnami gabe tulang marga Pakpahan. Santabi ma nantulang nian molo di angka ulaon naung salpu, molo pasahathon anggaran naung tapatupa on sebelum hari H do. Alai ala sitombol di dos ni rohanta tapapungu pasahatonnami do tu hamu naung tasepakati on. Molo tung hurang manang lobi naung tahatai amang suhut, paboa hamu tu tonga-tonga ni punguan i. Unang adong marungut-ungut di pudian ni ari, asa unang managai di angka parsaoran di hita na mardongan sahuta lumobi na tolu huta saparadatan. I ma pangidoannami sian hami saluhutna. Molo adong angka na hurang, ndang pas di rohamuna bilang-bilang ni naung tapatupa on, paboa hamu tu hami asa koreksi hami, lumobi di hami angka pangurus naung pinillitmuna. Naeng pasahathon tumpak ma hami sian tolu huta saparadatan dohot sian STM nami. Baen damang ma siribur-ribur i. Gabe, amang, gabe. Didok Tuhanta Jesus, Ahu do dalan na sintongan, ro ma ho tu Ahu. Puji nama Tuhan. Haleluya. jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Aku jalan, kebenaran, dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya, haleluya. Glory, haleluya, haleluya. Glory, haleluya, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Glory, haleluya, haleluya. Glory, haleluya, haleluya. Glory, haleluya, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Amin. Di dalam nama-Nya. Aku jalan, kebenaran, dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Aku jalan, kebenaran, dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Haleluya. Glory, haleluya. Haleluya. Glory, haleluya. Haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Lomo-lomo ni Tuhan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Iya. Oleh kuasa darah yang kudus, sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, nama-Nya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Mana sada? Oke. Nomor sada. Nomor piga do ito? Nomor sada. Oh, ito. Nomor sada do ho di Asia. Nomor sada do ho di au ito. Oke, punya do ho Asia. Haburjuonku. Horas, horas. 10 di au Asia. Horas, horas. Asi rohamu amang, tung adong dope na naeng pasahathon di angka parbue ni holong marhite panompahion tu hami hasuhuton. Rade dope hami di na manjalo. Alai molo tung so adong pe. Hami sian hasuhuton marga Sinaga mandok mauliate tu hamuna saluhutna amanta raja inanta soripada di sangkap parbue ni holong naung pinasahatmuna tu hami hasuhuton. Holan hata mauliate do na tuk sidohononnami. Tangiangnami tu Debata, dipasupasu ma i saluhutna naung pinasahatmuna i gabe marlompit ganda di na laho pangkeonnami paulihon ulaon ni ianakkonnami di bagasan sadari on. Jala ndang lupa hami mangido tu hamuna saluhutna, asa boan hamu hami di tangiangmuna, asa boi hubaloshon hami di angka na uli na denggan naung pinasahatmuna tu hami. Antong di hata mauliatenami mandokkon, asa arirang na marhalto ma na niagatan dung marmean. Horas ma hami di na manjalo panumpakion sian hamuna saluhutna amanta raja inanta soripada. Tung marlipat ganda ma di hamuna di singkat ni naung mangalean. Mauliate, sidok boti ma hami. Tung godang do dipasahat di angka na marholong ni roha tu hita di ulaonta di bagasan sadari on. Alani pos rohanami, unang pola manggomak hamu, alai manjomput ma, sahali manjomput ma baen inang, baen tu kantung ni anaknami on da, buat hamu ma inang. Boi do manjomput godang. Las dua, pamasuk hamu ajo. Olo. Las dua biji do, buat hamu ma, unang bereng. Kuingin selamanya bersama denganmu. Kuingin selamanya di sisimu. Baen ma sahali nai, sahali nai. Kuingin selamanya dalam Oke ma, mauliate ma. Kuingin selamanya. Oke, las ma roham anak da. Oke. Di hamu borunami. Kuingin selamanya. Oke. Bawa, disimpan. Oke, mauliate ma di hita saluhutna. Demban tiar, demban rata, hasoloman ni inanta soripada. Di bibir do i antong daina, di tolonan anggo daina. Demban ma i, napuran ma i antong di Toba, demban di Angkola. Asa dapot ma na uli, pajumpang padapot ma angka na uli na denggan di hita saluhutna. Nuaeng pe napuran tano-tano ma rangging masiranggoman. Tung badanta padao-dao, tondinta ma marsigo. Ima tutu. Dison dibaen hamu do ringgit sitio soara na tinopa ni pamarentanta. Na sinari ni amanta raja, sigohi hajut ni inanta soripada. Opat ma on anggo isina amangboru. Nuaeng pe buatonnami ma on antong tolu, asa tubu ngolu-ngolu. Jadi nuaeng pe lean hamu ma jo di hami partingkian ate amangboru. Gabe tu Purba tumangkasan dompak Angkola. Tangkas ma tutu hita maduma, tumangkasan ma nang mamora. Sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan. Tung tangkas ma hami pargellengonmu marga Sinaga marboa-boa. Rajanami raja bolon, didok natua-tua, asa binuat inna bulu bolon, bulu bolon, denggan ma i baenon mambaen hite-hite. Molo adong antong anak magodang dohot boru magodang, sitongka ma i matua doli-doli, sitongka ma i antong matua anak boru, alai uli denggan ma i antong marhot ripe. Di siala ni rajanami, na sogot di partangkok ni mata ni ari, tolhas do hami tu tonga ni bagas ni raja i, i ma di ulaonta na marsibuha-buhai, mamuhai angka na uli, mamuhai angka na denggan ma i antong di hita na marhula-hula marboru. Las singkop ma i rajanami, nunga rap hita mangudurhon anak dohot boru ni huria i manjalo pasu-pasu parsaripeon sian bagas joro ni Tuhanta i marhite naposona. Singkop dijalo nasida pasu-pasu i rajanami, i ma anaknami naung gabe helamuna, borumu naung gabe parumaennami. Marhite i ma rajanami, sisada tangiang ma hita tutu tu ianakkonta i, anggiat rumah tangga na berbahagia ma nasida tu joloan ni ari, rumah tangga sioloi poda na jala na boi mamodai. Alani di partingkian on rajanami, udut rohanami, ro ma hami manomba hamuna raja ni hula-hulanami, raja i Pakpahan si Raja Sonang, huhut pasahathon adat na gok maradophon hamuna raja ni hula-hulanami. Songon i ma sipanggabean parhorasan sitangkasna na boi hupasahat hami rajanami. Mauliate ma, sidok boti hami. Di ari-ari naung salpu tutu nunga ro hamu tu bagasnami, i ma na mangkatai hita di na patua hata. Jadi nuaeng pe amangboru, ia nunga magodang ia anakmuna, magodang ia borunami, Nunga sada roha ni nasida, sada naeng ma nasida marhoribe. Jadi nuaeng pe amangboru, anakmuna naung gabe helanami, borunami naung gabe parumaenmuna. Asa dongan na gabe ma i antong rongkapna mamora, rongkapna saur matua. Jadi nuaeng pe amangboru, tubu ma singkoru jonok ni hau sapot. Ia molo nunga marhamulian boru, jaloon ma antong sinamot. Jadi nuaeng pe amangboru, barita ni lampedang inna tu dangka ni bulung bira. Tarbarita do hamu pinompar ni Sinaga sahat ro di dia, pat ni gaja ma tu pat ni hora, anak ni raja do hamu jala pinompar ni na mamora. Jadi nuaeng pe amangboru, nunga tung mansai las rohanami, gokanmuna ma hajutnami. Jadi hatahon hamu ma sian i amangboru, piga ma horbona, piga ma lombuna, piga ma hodana, piga ma rantiti masna, sadia godang ma nang perakna. Hatahon hamu ma sada-sada sian i amangboru. Gabe ma jala horas rajanami. Jumpa mata ni ihan tu mata ni doton, dos rohanta, dos nang tahinta. Ia sinamot ni boru ni raja i, godangna 150 juta rupiah, rambu pinudun, laos sitombol ma ulaonta di bagasan partingkian on. Di hatiha i rajanami nunga hupasahat hami patujolo ni sinamot ni boru ni raja i, godangna 145 juta. Nuaeng di partingkian on rajanami, manggohi naung gohi ma hami, godangna 5 juta rupiah nai. Molo nunga mangarade raja i, asa borhat hami mandapothon raja i. Nang di hamu raja ni pamoruonnami, suang songon i raja ni dongan sahutanami. Nangkiningan nunga tapaihut-ihut, i ma pangkataion ni amangborunta. Jadi nuaeng pe parjolo ma hupasahat hami tu hamu raja ni pamoruonnami, di naung paihut-ihuthon pangkataionnami dohot raja ni amangborunami, i ma paribanmuna. Nuaeng pe hupasahat hami ma tu hamu raja ni amangborunami, beremuna manang pahompumuna, godangna 150 juta. Jala nunga dipasahat nasida i di tingki na marpudun saut 145. Jadi nuaeng pe manggohi na hurang gok 5 juta nami. Jadi nuaeng pe na mangalap sangap ma hami di angka panuturionmuna dohot pangajarionmuna sian hamu raja ni hulahulanami, raja tulangnami saluhutna, hamu ma na pasiaturhon raja. Nunga singkop be hami be saluhutna na mardongan tubu, suang songon i nang di dongan sahutanami, nang di raja ni pamoruonnami boru, bere, ibebere, nang di na mangalap sangap hami panuturion dohot angka pangajarion sian raja ni hulahulanami dohot tulangnami. Nunga rade be hami amangboru, pasahat hamu ma. Gabe ma, borhat tu amangboru pasahat. Jadi, hamu laenami, pakhira hamu ma jo. I do, nga pake komputer on. Pos ma roham tulang. Oh. Nunga tajalo be sinamot ni borunta na godang i. Nuaeng pe las ma roham manjalosa. Amporik marbibi, onggang marbabang. Gabe do parsinamot na otik, gabe do tong parsinamot na godang. Tarehon inongudangku ma hajutmu asa hupasahat. Jadi homol ma inonguda, las ma roham ate. Marga ma asa diboto partuturan. Rajanami, marga aha ma hamuna? Songon i ma songon sungkunsungkunnami, sibotboti ma. Marga Simbolon. Mauliate ma. Horas ma di hamuna haha parhundulnami marga Simbolon. Horas ma tutu. Mauliate ma di Amanta Pardenggan Basa. Diala uli dohot holong ni rohana, singkop ulaon on sahat tu hita i ma tintin marangkup. Haha parhundul, molo di ulaon di ari marsogot, Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Sisada hundulan ma hita, sisada boru ma hita tu joloan ni ari on. Jadi haha parhundul, dison godang do dijalo hami, i ma songon ni sinamot ni borunta i. Anggiat ma tutu las ma rohamuna, las ma rohanta tu joloan ni ari on. Asa dangka ni arirang ma na peak di tonga onan, badanta do na ro sirang, ba tondinta ma marsigomgoman. Ima tutu. Martangiang ma hita haha parhundul tu joloan ni ari on. Asa mangido ma hami tu hamuna haha parhundul nami. Na mangido hami di angka hata pasu na uli, na denggan laho pasahatonmuna tu ma tu boru nami, i ma hela nami, i ma borunta, sisada boru ma hita tu joloan ni ari on. Jadi molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami songon sinamot, asi ma roha ni Tuhan, ba sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi pasahat hami raja nami, haha parhundul, ba godang ma pinasuna. Ima tutu. Hupasahat hami ma jo haha do. Gabe ma, tauduti ma haha parhundul. Mauliate ma di Tuhanta, ulaonta ulaon las ni roha di bagasan tingki on. Ahu parmisi ma jo, agak ganjang sidohononku. Gabe, gabe. Ala songon on. Onom ma ibotongku. Oh, gabe. Jadi mauliate ma di Tuhanta, ala sanga do huadopi hami pesta ni berengkon siampudan on, pamungkas on. Jadi tu hamuna keluarga Pakpahan. Ima. Anggi parhundul nami. Gabe. Mauliate do dohonon nami tu hamu. Tung mansai las do roha nami di ulaonta di bagas sadari on. Hujalo hami do sian hamu jambar juhut. Gabe. Hujalo hami do sinamot ni borunta i. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua, bagot na marhalto ma inna niagatan di robean. Ima tutu. Horas ma hami na manjalo, ditambai Tuhanta ma pasupasu di hamu na mangalean. Ima tutu. Jadi anggo berengkon helamuna on, boi hujamin na burju do on. Gabe ma, mauliate ma. Na burju do berengkon. Hutanda do berengkon muli sadakdanak. Sahat tu na kuliah imana di Medan, sampe na tamat, jotjot do komunikasi tu imana. Nang pe siampudan on ndang manjon. Ate borungku boru Pakpahan. I do asa olo ho tu imana, na burju do. Tu berenami on na gabe helamu. Ya. Tu borunta on. Borunta on. Dipasupasu Tuhanta ma parrumatanggaon nasida. Jadi mulai sadari on tutu didok hamu nangkin, molo hami di jolo hamu ma i pudi. Molo di jolo hamu hami i pudi. Tambaionku. Molo hami di siamun, hamu ma di amberang nami. Gabe. Molo hamu di siamun, hami ma di amberangmu. Mauliate. Sisada tangiang do hita. Jala mulai sadari on ate, tu ho borungku, molo di jolo nami, boru Simbolon do ho. Bukan boru Pakpahan ya. Boru Simbolon. Kalau ada macam-macam sinopan, lapor sama amang. Harus amang. Dan di mana pun nanti ketemu, kalau ketemu sama Simbolon, amang, bilang gitu. Kalau masih muda dia, ito. Kalau ditanya, kenapa manggil amang, kenapa manggil ito? Mertuaku boru Simbolon. Jadi aku sudah marga Simbolon, sudah boru Simbolon, kalau ketemu dengan keluarga Simbolon. Ya kan, boru? Jadi, tu ho ito. Mauliate ma. Nunga jolo Tuhanta pangidoanmi. Hape parjolo lae na hinan, dipapos do roham. Nunga mangoli siampudanmi. Lam sehat ma ho ibotongku. Di keluarga besar Sinaga. Tujuan nami ma sian keluarga besar Pakpahan, helamu Sinaga i na burju. Tujuan nami ma sian keluarga marga besar Sinaga, parumaenku boru Pakpahan na burju. Tuhan ma memberkati keluarga. I ma na boi tarpasahat hami sian tulang nasida sijalo tintin marangkup. Jadi. Waktu itu. Banyak kali belum cerita, paling ngomong enak, ngomong jaga. Ya, tenang, tenang. Au do keamanan itu. Gimana? Jadi enak do ma hami mandapothon hamuna, dalan nami manjalang hamuna, haha parboru nami, naung sisada tahi, sisada ulu di joloan ni ari on. Jadi, i ma ate boru, ndang pola ayah ulang tuari yang mostor aku mamereng noni lakon, ndang sijung waktu na berkumpul. Tapi ala na terjaga kepentingan, tong sampai musim memang anu kan. Manang maksud sarana, ada na kubere, ndang tong na i pe, na so na semangat au. Jadi, mostor aku di hela, ndang di umurku. Bono bang sikola, au masuk kono, SMS on, Sinestario. Jadi, ba, molo hubere so sini enak pon. Ndang pola be dohononku. Ba, huta sini dalam pon dan nikol, ada sehat, utang, video call, nak, bawa tulang, tiap hari tu aku diskusi ate. Tarsongon i ma, jadi ro ma hami, parhundul na manjalang hamuna, ba, dijalo hami ma, gondang ate, songon i ma ate. Jadi, musik nami. Nah, itu aku lagu solat ate. Ro ma hita. Nah, parhundul ma. Di las ni rohanta di bagasan sadari on, di naung taudurhon nangkining, i ma boru nami gabe parumaen ni ito, anak ni ito gabe hela nami. Nunga tung mardalan saluhutna denggan ulaonta di bagasan sadari on. Las ma rohami ito, ganjang ma umurmu. Asa tongtong tu adamu ito hita lam tamba angka silas ni roha. Songon hata ni na matua ma dohononku tu ibotong. Andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng sari matua ma itongku paihutihut pahompu. Sahat ma itongku tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Eme sitambatua do parlinggoman ni siborok. Tuhanta do na martua, sude ma hita diparorot. Emma tutu. Pasahatonku ma ito, ulos pansamotan tu ho. Asa las ma badanmu, las ma tondim, tumpakon ni Amanta na martua Debata. Songon i ma hata ni ulos pansamot tu itongku, las ma roham manjalo ni ito da. Ida. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjar rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapon, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribon. Pangis Anggiat ma hipas-hipas jala horas on, jala penggeng saur matua hita. Anakki nunga gabe helamu, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasiring ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahut ma holong na marsihaholongan, rap pahudur hita tu onom tu toruan. Ulos pasahaton, ulos na uli siganjang rambu. Horas. Baen hamu boras pir. I do, sahat ma boras pir. Tu ulos hela ma ate, amangboru. I ma tutu, tulang. Buat hamu son. Borungku si Lestari. Didok na tua-tua songon hata ni amangboru Sinaga nangkaning. Molo magodang anak, aha do tahe? Denggan do marhot ripe. Marhot ripe. Ba molo magodang boru, denggan do pahutahonon. Pahutahonon. Jadi nunga be jumpa sirkat ni tondim. Molo hubege nangkaning sian hahadoli parhundulhu marga Simbolon, lam pos do rohangku. Molo hupadomu nangkaning hata ni jamita, lam yakin dan percaya. Hubereng nangkaning boha respon ni helangkon mambege jamita i. Jadi dison laho pasahatonnami ulos, ulos na ganjang, ulos siganjang rambu. Martangiang ma hami angka tulangmu, angka bapam Lestari, asa anggiat gabe jala horas ho, molo tung pe tu Bengkulu manang di dia pe ho maringanan. Baen na adong didok lagu, horas ma ho manang di dia marhuta pe ho. Alai molo hami natorasmu, didok na tua-tua, dangka ni arirang na peak di tonga onan, badanta ma antong na so alo sirang, tondinta i ma marsigomgoman. Sada ma hamu, na dua gabe sada, alai unang marminggu annon, la holan Sinaga marminggu. Disungkun pandita i, kenapa hanya Sinaga saja? Kan dulu dibilang pendeta, yang dua menjadi satu. Jadi nga dua be inna muse. Ate, so tung sala mangartihon. Alai di ho pe helangku Sinaga. Ai marlereng siparlereng maradian do bona pinasa. Si Lastri on, si Lestari nga godang mamereng-mereng, alai boha baenon gabe Sinaga nampunasa. Ima tutu? Ima tutu. Ate, ndang pola ganjang be. On ulos. Inilah dia si Jali-jali, lagunya enak merdu sekali. Sudah jadi kalian mengadati, semoga Tuhan memberkati. Ima tutu. Ninna roha muse ingkon tu jabu, memang las do rohangku. Jadi hudok tu ho inang, na saleleng on. Hudokkon do, pogos do hita da inang da. Burju marsimatua da. Ai ho rupang ma Tuhan saleleng on. Alai ma baben pa. Asal ma burju marsimatua, burju ma ra mangan. Madeng da. Jadi songon i do sidohononku. Nga ditangihon hamu nangkin hata ni gareja i. Las markoor pe hami sanina, adong do dibaen bersatu. I do dibaen. Ndang hata-hata inang. Jadi las ma tondim, las ma tondimuna, hela, ma calon. Sai anggiat ma tutu keluarga bahagia hamu di joloan ni ari on. Burju hamu marnatua-tua, holan i do poda sian hami. Hata ni na matua na mandok: Arirang ma di ginjang, pangomgomi ma di toru. Badanmu ma na so jadi sirang, tondimu ma masigomgoman. Ima tutu. Pinantikhon hujur ma topi ni tapian. Tu dia hamu mangalului angka na ringkot di parumaenmu, tongtong ma hamu dipasu-pasu Tuhan. Ima tutu. Pasahatonnami ma ulos hela di bagasan tingki on. Las ma rohamu manjalo, dipasu-pasu Tuhan ma hamu, manang na di dia pe hamu maringanan. Ima tutu. I do, baen ma lagu i. Sadari on ma ho, ale. manjalo pamasumasu ali. Sian pandita di gareja i. Laho hita hami da borungku. Pasahat ma sude tu hami. Ai do pangalualuon i di sude parngoluon i. Engko. Jalo ma inang nang helangku. Ulang. Hela. Ditumpahi Debata ma ho inang rap dohot helangki. Ulos holong pe godang do hasian sian na torop i. Dok mauliate, dok mauliate tu sasude na torop i. Burju ma ho inang, burju ho helangku na marsimatua i. Ida. Hela. Boan ma mardalan hela on, tu dia ho maradat, umma hadak hamu. Tarlumobi si Raja Sonang, tarlumobi tu angka tulangmuna. Molo di dia pe tahe masalah adat, molo so disuru tarhadir hamu. Olo inang, olo. Molo so di dia maradat, parsaoran. Ndang aha iba, molo marsaoran tu paling utama. Da hela da. Olo inang. Malo ma mangacu boru on. Na songon dia pe, acu hamu ma. Jadi i ma, tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak ma ho hela boru, tubuan boru donganmu ma saur. Mandar ni dainang i, mandar tanda mata i. Denggan do hasian, denggan dijalo ho, songon tanda mandar hela i. I do. Turun ma hita, jala hamu ma. Eta ma. Ompung ni aha do? Oke. Ison, ison, ison. Ison. Nah, iya. Baen hamu tor 17. Tor lehon hamu tu pa, olo. Sada. Hah? Abang si Nadia, piga hitung. Ompung si Nazaret. Abang si Wendy, si Gultom. Tor ndada ia ma parmusik ate. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami. I ma marga Sinaga saluhutna, boru, bere, bebere. Gabe tulang, gabe. Mauliate ma di Amanta Pardenggan Basa i di asi dohot holongna na mangaramoti hita. Dison laho pasahaton nami ma ulos. Didok na tua-tua, tubu singkoru di Purbatua. Amanta Debata ma mamasu hula-hula, tarlumobi ma nang boruna. Emma tutu. Asa andor ma tu andor i tu Purbatua. Anggiat ma dung pasahat hami ulos on sian hami hula-hulamuna marga Pakpahan. Tongtong ma hamu mangolu sahat tu saur matua. Emma tutu. Sititik ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna, molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami, sai godang ma pinasuna. Musik. Emma tutu. Unang jomorot. Unang jomorot, amangboru. Unang jomorot. Oh, horas. Foto jo, foto. Unang jomorot. Ai foto do hamu, amangboru. Gabe tulang, gabe. Asa ganjang ma tutu barita gabe, barita horas na laho begeon nami tu joloan ni ari di keluargamuna ate. Emma tutu. Jadi songon i ma di ho, bere. Pos do roha nami, i ma naung manjalo pamasu-masu ho nangkin sian bagas ni joro ni Tuhanta i. Jadi holan on do sipasahaton nami dongan sahutamuna. Hami torop do hami dongan sahutamuna. Nang pe tung ahu dongan perwakilan sian dongan sahutamuna, torop do hami. Jadi asa anggiat ma tutu keluarga na sitiruon hamu di jolo nami, tarlumobi di jolo ni Tuhanta Debata ate. Ima tutu. Jadi songon na nidok nangkaningan, tung pe ho bere, nga martitil ho. Alai anggo di bagasan keluarga, ndang adong na martitil. Tong ingkon marsiajar ho ate. Ingkon marsiajar ho, renda ma roham. Anju ma siuami tu matua simatuami ate. Nang songon i ho di naga. Denggan ma ho marsimatua ate. Asa gabe siboan las ni roha ho di simatuam. Jadi pola ganjang dohonon nami hata sian hami dongan sahutamuna. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma antong gabe di hamu na dua, molo tangkas do hami hamuna masipaolo-oloan. Ima tutu. Asa bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop. Tubuanana ma hamu torop, tubuanana ma hamu gabe lam anak pe di hamu torop. Ima. Asa sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, toho ma i Tigaras. Sahat ma tu hata na pasahaton nami ulos siganjang rambu on tu hamu, sahat ma hamu tu panggabean jala horas-horas. Ima tutu. Sian hami dongan sahutamuna, mauliate jala horas. Ia tu dia mangalangka, tusi dapotan pansamotan. Ima tutu. Asa songon na nidok ni na tua-tua. Tubuan laklak, tubuan sikoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu boru, tubuan Tubuan boru. Boru tu joloan ni ari on, donganmu saur matua. Ima tutu. Sipasahaton ni Amanta Martua Debata. Ima tutu. Di tingki on ma pasahathon ulos hami. Ulos holong. On ma holong nami saluhutna tu hamuna ianakhon nami. Alani mamasu-masu ma Amanta Debata di sude ulaonta sadari on. Asa horas ma hamu pamoruon nami na hurantop hami. Horas ma hami hula-hulamuna, ba boti ma. Ima tutu. Gabe ma. Jadi, gabe. Molo laguna na mengarah ke surga ma, Aku Jalan Kebenaran. Gabe, gabe. Lagu kan, baru pe tu portibi on ma. E, a, e, o, e, alana. Iya, luar biasa. Ale lagu puji-pujian lah. Carilah kerajaan Allah, diberikanlah ondeng inna. Amin. Gabe. Amin. Baen ma pande nami. Gabe ma. Parjolo ma ho non, nung sidung ma hami Raja Sonang, mangihut ma hamu Sitolu STM ate. Baen ma, i jolo ma ho. Baen. Baen musik. Puji nama Tuhan. Haleluya. Iya. Aduh. Parjolo hamu atuh. Tuh, tangkas lalu. Masuk, Bapak Sitesa. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Haleluya. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Haleluya. Glory, haleluya. Haleluya. Glory, haleluya. Haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Haleluya. Glory, haleluya. Haleluya. Glory, haleluya. Haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Mister Matondang, hey. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Iya. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya Iya, ada keselamatan kekal. Iya, iya. Glory, haleluya. Haleluya. Glory, haleluya. Haleluya. Glory, haleluya. Haleluya. Glory, haleluya. Haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory, iya, iya. Marsada i tamba uhurta, marsada i tamba riakta. Eta margoyang, harap kopi gondang, mari bergoyang bersama Memori Musik. Ulang ronde, hita marpusung, rap hita marhappy-happy hata. Tano hita, cukup di pikiranta, tadingkon hita, cukup di pikiranta. Eta margoyang, harap kopi gondang, mari bergoyang bersama Memori Musik. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ha, ha, ha. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ha, ha, ha. Ikuti goyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas. Bergoyang sampai mati. Iya, tangan di atas. Bergoyang sampai mati. Asik sampai mati sambil bergoyang ini. Awas digoti. Awas digoti. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. I do. Iya. Ada uang 2.000 tadi. Ulang dompe hita marpusung, rap hita marhappy-happy hata. Tano hita, cukup di pikiranta, tadingkon hita, cukup di pikiranta. Eta margoyang, harap kopi gondang, mari bergoyang bersama Memori. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah, ah. Ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas. Bergoyang sampai mati. Martinus, Martinus. Tangan di atas. Bergoyang sampai mati. Martinus. Asik do memang asik sambil bergoyang ini. Awas digoti. Oli lang boi maridi. Awas digoti. Oli lang maridi. Sama-sama. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ah, ah. Lanjut. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Langsung. Ea. Uwe, uwe. Ido. Ea. Raja Sonang masuk. Bojo Raja Sonang i. ma parmusik. Ue, ue. Disawer ma nasida. Ue, ue. Serius. Mauliate, mauliate. Marende ma parmusik. Ue, ue. Disawer ma nasida. Ue, ue. Serius. Ala siraya ketumbar, siraya ketumbar, siraya ketumbar na sariang. Ala siraya ketumbar, siraya ketumbar, siraya ketumbar na sariang. Adong si Raja Sonang. Ue, ue. Ima margana mangampak bahan. Ue, ue. Jadi hona. Adong si Raja Sonang. Ue, ue. Ima margana marga Gultom. Ue, ue. Jadi hona. Ala siraya ketumbar, siraya ketumbar, siraya ketumbar na sariang. Ala siraya ketumbar, siraya ketumbar, siraya ketumbar na sariang. Siraya ketumbar, siraya ketumbar, siraya ketumbar na sariang. Thank you. Rindukan hatiku pada dirimu yang kini jauh dari sisimu. Kala diriku ingat selalu pada kekasih yang kini jauh. Rindu, rindukan hatiku. Rindu berat, rindu berat. Rindukan hatimu pada dirimu yang kini jauh dari sisimu. Kala diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Sayang disayang di pulau seberang, kekasih hati jauh disayang. Sayang disayang di pulau seberang, kekasih hati jauh disayang. Ido, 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 ido. Ido. Rindukan hatimu pada diriku yang kini jauh dari sisimu. Kala diriku ingat selalu padamu kasih yang kini jauh. Sayang disayang di pulau seberang, kekasih hati jauh disayang. Sayang disayang di pulau seberang, kekasih hati jauh disayang. Sasada ho di ngolungki, manggohi nang langki, na so jadi bubat, nangko dipangan rohangki. Ingkon rap hita na dua, rap tu dolok barang tu toruan. Tiop mata mangkok hasian. Aho laho mansai gompang, asa sai hot do di lambungku. Asa sada ho di rohangki, sai hot ma ho di ngolungki. Setu, setu, setu. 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 Es. nona langsung suka. Nona salting seju habis buang buka. Selaku kita siung jafar sampai peng. Tetap dalam mimpi nona manse. Nona seju selalu jua gaduhan. Ya nona suka. Jabuan buka. Jabuan jua nanti malu di orang. Kami rasakan. Jabuan buka. Aku langsung terima. Nona bicara. Sudah. Jatuh, jatuh. Sekarang Tuhan baru malu. Aduh, ini malu abang yang rayu. Jatuh, jatuh. Sekarang Tuhan baru malu. Aduh, ini malu abang yang rayu. Aduh, abang, bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Dua kali kita bisa, coba kasih handphonenya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Jatuh, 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 baru mau. Aduh, ini mobil abang yang rayu. Jatuh, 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 baru mau. Aduh, ini mobil abang yang rayu. Masuk, masuk, tidak isok-sokan. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tambah dengan anak. Masuk, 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 tidak. Masuk, masuk, tidak isok-sokan. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tambah dengan anak. Masuk, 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 tidak. Ya, Bapak, buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami antar sebagai tanda cinta kasih. Masuk, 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 tidak isok-sokan. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Abang su masuk, masuk tidak ya. Ida, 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 ida. Masuk, masuk, yo. Masuk, masuk, tidak isok-sokan. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Masuk, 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 tidak ya. Ya, Bapak, masuk. Buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami antar sebagai tanda cinta kasih. Masuk, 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 tidak isok-sokan. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Masuk, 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 tidak ya. Coba mantu, ipar-ipar, buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami antar sebagai tanda cinta kasih. Masuk, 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 tidak isok-sokan.